gendo butole pipe nkyo kubutole pipe to gocho tebe to kubekire pipe kuchibugo iba go kubutora ntwa tebe teiga ituko kubwata ekiara na tebe to report you will pay wakana gose oboni mubwa abo auction majeta akoruke gati majeta aruke gati mpaka aga tanya kubutoru ayo imuke dibaga macha osonya gitari o kubutora no noborogi bwa abo irake egento fencing emwa kwa naga tigatura tigabanta abakole na ndenda tiko bashwanga echirege koera umuntu kwenyegora ne president yomonyene mwanje morere rutoga iya igonche morete gukwana ndere echire bina bawo kuro mutinyo gatatu, and actually I'm talking to him on Thursday ikiatanya gocha ama ninko maiga tomorete ama ninko maiga amanya na Toronto yo koraki egotoka tali boygo igo by the time agocha rasmanyo ole chire yabere bya abantu abamugati duka gaiga nintaetendolege kitokonyora mangana civil works torole siasa yabe chirengi omuntu akononye nsuneka ochunyo amarwaye gaiga ogenda abalebi mbayoma lakini bona abalebi obu amna no molebi abantu bane kirali tukongoro muri abantu bawetaga gechirege koba na abatebringa razmo ekera chirende teyo bne baitira gaiga bagora batiga chibesaga mo wanje boyo mubeke chingoko amarumatoke ebirindo bitoke chingara chigotoka kwerende